ev sekiz. Bu benim odam. Odam küçük, ama uygun. Odamda var divan, divanın üstündä var benim en sevdiim oyuncaklarım. Odamda var bir büük dolap, dolabın içinä bän koyêrım rubalarımı hem ayakkapılarımı. Bu benim masam. Bän masanın üstündä resimneerim, çizerim. Erdä döşeli pala. Köşedä var bir büük vaza çiçeklän. Duvarda asılı bir büük tablo. Hem duvarda asılı metinniklär, edi metinnik. Bän onnarı kazandım uşak başçasına giderkän.